Seo blaisiú de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain a ro dochasan go dtiocfaí ar hácrú chun stop a chur leis na honsaithe in Gaza. Sás sealada ceithre lá atá bartaithe ina méid cuid de na géala agus de na prisúnaí Phalaistíneatha a scíliú siar. Master gohfuil breis agus 4,000 duine marithe in Gaza le 6 seachtainaí anuas, 6,000 go léi páiste ina másc. Agus ní féidir leis na Náisiún Aontaithe faic a dhéanú faoi, mana bhfuil Israel sásta comhaontú lá. Sinna dúirt fanúla níolan iarthoscar a speisialta de chuid na Náisiún Aontaithe linn an teachtain seo. Tá ardú as cimse tacha ar líon na nílúntí ó staidir na Gaeilge a bronnú ar ghaltaí an uirí. Duine as gach áachtar san iarhain scoilnis a bhfuil cead acu gan staidir a dhéanú ar an Gaeilge, deir an talú páideach ó dír, go bhfuil an chuma ar an scéal go bhfuil an min iditheis i dhéanú ábhar raineach don Gaeilge. So tá NCCA ag learg Maltaí de ranta de chuirsa Gaeilge na háteiste faoi láthair. Tá dananta le ó Riordan, ó Geran, Biddy Jenkinson agus an chiad dan a chumú riú a másc na Maltaí a thug daoine dúin. Tá gradam de leor Gaeilge na bliana ag na Irish Post Awards buaite ag Ráise ní bhfuil. Raniú sihir i bhfuil mar leor fiction Gaeilge na bliana maithí. Agus an deirú seachtaine seo ba muintir Chonamara ag ceadú 10 blian ó bhí iireachtas na Gaeilge ar an ceathrú rua. Tá chur síos ag maithre níana ar an crack go léir, agus tá chaill scéalta ar Tuairisc.